العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه ويدلك على فضل لزوم الصمت أمر, dan membuktikan atas engkau bahwa berdiam itu punya fadilat, punya kelebihan, punya ganjaran pahala yang sangat banyak dan keselamatan di dunia. Nah, dalil yang menunjukkan bahwa berdiam itu punya kelebihan, amrun, sesuatu perkara. Apa perkaranya? Wahwa, bermula dalil yang menunjukkan itu adalah annal kalama arba'atu aqsamin, bahwasanya kata-kata itu terbagi kepada 4 perkara. Qismun huwa dhararun mahdhun. Pertama, kata-kata itu mudarat dan membahayakan. Mahdhun, tidak ada manfaatnya, semata-mata mudarat. Wa qismun huwa naf'un mahdhun. Nomor 2, kata-kata bermanfaat 100%. Wa qismun fihi dararun wa manfa'atun. Dan nomor 3, kata-kata itu ada bahaya di kata-kata itu, tapi memang ada keuntungan. Wa qismun laisa fihi dararun wa la manfa'atun. Nomor 4, ada kata-kata yang tidak ada bahaya di dalamnya, tapi juga tidak ada keuntungan. 4 macam. Amma alladhi huwa dararun mahdhun. Adapun bagian pertama yang isinya adalah bahaya, mudarat, fala budda, maka cara menghindarinya mau tidak mau minas sukuti anhu, yaitu jangan berpendapat. Wa kadzalika, demikian juga cara mengatasinya, yaitu jangan berpender ma fihi dararun wa manfa'atun la tafi bid-darar. Kata-kata yang di dalamnya ada bahaya tapi ada juga manfaat, akan tetapi manfaat tadi tidak menutupi akan bahayanya. Banyak mudaratnya daripada manfaatnya. Jadi 2 bagian. Pertama, bahaya sebagian. Yang kedua, bahaya ada, manfaat ada, tapi tidak menutupi akan bahaya itu. Terkenal bahaya juga pada manfaatnya. Maka fala budda minas sukuti anhu.
Caranya mengatasi adalah jangan sekali-kali kita berpender. Wa amma ma la manfa'ata fihi wa la darara. Adapun bagian yang kadada manfaat tapi kadada juga bahaya dan mudarat, bahwa udulun. Itu ngarannya pandir nang labihan, nang sia-sia. Wal istighalu bihi tadyi'u zaman. Dan kalau kita memandar sesuatu nang bermanfaat kada, memang kada ada jua mudarat, itu menyia-nyiakan waktu dan kesempatan. Wa huwa ainul khusran. Menyia-nyiakan waktu itu adalah yang dinamakan rugi. Fala yabqa, maka tidak ada yang tersisa illal qismur rabi', yaitu nang nomor 4, nang mana nang manfaat saja. Jadi nang mudarat saja jelas kita kada boleh berpender sudah. Atau mudarat ada manfaat tapi manfaat kada menutupi lawan mudaratnya, kada juga kita memandang. Atau manfaat kada, mudarat kada, mudarat kada tapi kada bermanfaat juga, apa juga kita berpendar. Nah, berarti yang boleh kita pendar hanya yang bagian nomor 4, yaitu yang manfaat 100%. Itu kalau dulu bagiannya. Nah. Faqad saqata salasatu arba'il kalam wa baqiya rub'in. Maka telah gugur dalam hitungan 3/4. Wa baqiya rub'un, yang sisa hanya 1/4. 3 nang mana gugur, nang mudarat semenyaan. Nang mudarat ada juga pemanfaat, cuma kada menutupi lawan bahayanya. Atau mudarat kadada, cuma manfaat kadada juga. 3 macam itu kada kawa kita pandai. Nang sisa hanya 1/4. Wa hadzal rub'u fihi khatar. Wahada, sedangkan yang nomor 4, yang 1/4 ini fihi khatarun, di dalam kata-kata yang sekalipun 100% manfaat masih diragukan. Di mana ragunya? Iz yamtaziju bima fihi ismun min daqa'iqir riya wa tasannu'i wal ghibati wa tazkiyatin nafsi wa fudulil kalami imtizajan yakhfa darkuhu. Sekalipun manfaatnya 100%, itu masih diragukan didapat itu manfaat. Kenapa? Karena masih bercampur yang 100% tadi, kemungkinan di situ masuk dosa. Dosa yang dimaksud 1, daqa'iqir riya, bisa masuk di hati hatan bependar nang bagus tadi, riya masuk. Mengaji bagus 100%, kada ada dosanya, tapi masuk di situ riya. Jadi apa? Jadi kada bagus, fihi khatar. Masih diragukan 100%-nya. Bepender juga nih sudah isinya pender 100% bermanfaat. Masih fihi khatarun. Iz yamtaziju bima fihi ismun. Karena masih ada kemungkinan bercampur dosa nang manfaat tadi. Misalnya dosa daqa'iqir riya. Memadahi orang bagus. Amrun bil ma'ruf nahyun 'anil munkar, itu manfaat 100%. Masuk riya jadi kada bagus lagi. Wat tasannu'i, atau napa tasannu', ya model bertampai-tampai. Artinya nang dipandir, disusun, diatur ini sebenarnya diada-ada. Artinya diulah-ulah bagus susunannya, kalimatnya,
Jadi melapahi menyusun itu tujuannya untuk apa? Untuk dapat pujian. Tasanno. Wal ghibah bisa juga ketukannya nyambati orang. Cukena masalah ghibah itu Imam Ghazali panjang lebar nanti bicara. Kalimatnya sepertinya bagus banget. Bagus, tapi hakikatnya ghibah. Kasiannya lah dia si Anon itu nah. Oh ya ini lihat melacur. Kalimatnya bagus, kasiannya si Anon itu nah. Oh ya ini melacur. Model mengasihani, model menyayangi, model perhatian, model peduli, namun hakikatnya menyambat aib orang. Ghibah. Wa tazkiyatin nafsi atau menyombongkan diri, minta menganggap diri bersih, menganggap diri harap hebat. Wa fudulil kalam atau kata-kata nang kada pas balabih kata-kata. Imtizajan yakhfa darkuhu. Campurannya itu kadang-kadang kada terasa didapat ada. Yakhfa darkuhu. Samar-samar didapati. Kayak kadada padahal ada. Nah, kalau kayak itu fayakunul insanu bihi mukhataran. Maka manusia dengan bagian yang nang keempat sekalipun sempurna bagus dari zahirnya mukhataran, masih dibahayakan. Masih mengandung bahaya. Padahal mengaji itu bagus sudah, harus hati-hati tetap. Padahal membacakan kitab itu bagus sudah, harus hati-hati tetap. Karena masih yamtaziju. Kalau pina ada di dalam situ campuran. Nah, kita ini dahanungan madahi anak, kamu kayak harus sembahyang ini itu. Bagus sudah, harap tuh. Tapi kadang-kadang sifat hendak diturut itu ada di sini. Nang hendak jadi Tuhan nih. Nang hendak harus diasih. Padahal bagus kalau kata-katanya, abah ini tahu kada sayang loh nikam. Abah ini peduli loh nikam. Jaka kada abah nih, mana lagi nang memadahi. Aku nih abah ikam. Kalimatnya seperti bagus, tapi di dalamnya supaya anak masih, supaya anak tunduk. Buktinya bila anak kada masih pusing. Kan mau dimengahasi, kan model hana jadi Tuhan. Padahal abah memadahi itu supaya lawan Tuhan maasi, bukan lawan sidin maasinya. Iya kah? Paham nggak? Imtizajan yakhfa darkuhu. Kadang-kadang campurannya itu samar-samar didapat ngalih benar, diketahui salahnya tuh di mana. Bahkan kadang-kadang orang merasa bujur. Aku ini memadahi, aku ini sayang lawan ikam. Di dalamnya ada hendak jadi Tuhan. Jelaskah? Paham nggak dulu tak? Nah, artinya tetap mukhataran, hati-hati, bukan berarti jangan mengaji. Kalau banyak mendengarnya, aku kada mengaji lagi jas. Aku kada baca ini, aku kada madahi anak lagi. Bukan ini khawatir, artinya jaga jangan sampai itu masuk. Nah, wa man arafa daqa'iqa afatil lisan ala ma sanadkuruhu. Kalau orang udah yakin halusnya penyakit yang masuk dalam kata-kata. Seperti yang telah kami sebutkan di atas tadi kata Imam Ghazali. Alima qat'an. Berartinya jadi yakin, mantap. Annaba zakarahu sallallahu alaihi wasallam huwa faslul khitab. Bahwa hadis yang disampaikan oleh baginda Nabi itu adalah dasar dalam berkata-kata. Haitsu qala, Nabi berucap dua kata, man samata najat. Siapa yang beranai selamat. Karena 4 kata-kata tadi bagiannya 3 itu nyata dah kalau dipakai nang sebuting nang bagus ini gini, hati-hati juga. Jalan keluarnya as-sukut wa luzumul buyut la ghair. Banyaki beramai dan jangan keluar rumah, selamat dunia dan akhirat. Falaqad utiya wallahi jawahirul hikam qat'an wa jawami'ul kalim. Imam Ghazali yang bilang,
Sungguh didatangkan baginda Nabi itu demi Allah mutiaranya hikmat dan kumpulan kata-kata pendek tapi punya makna yang dalam. Man somata najat. Itu kata-kata Nabi. Siapa nang beranai je Nabi nyata dah selamat. Amun bepandar perjuangannya besar. Ada kegampangan perjuangannya, ya Allah. Oleh karena itu guru bangil menggaduh anak menyeraput. Sidin lebih banyak dengan doa daripada dengan perintah. Guru bangil, guru Sarwani Abdan bangil, anak itu menyeraput sampai jar arwah guru ngarah anak ini kedinget lagi. Saking banyaknya anak. Malam anak guringan angkat tangan, ya Allah si Anu mudahan diampuni dosa masuk surga bertaan. Betul, nitihi siapa ini? Kadingan anak kadinget siapa? Kenapa? Guru bangil kada pernah menyuruh anak karena sidin mengkhawatirkan. Kalau anak kada maasi durhaka jar sidin nyalon aku. Lihat orang bijak. Jaka kada almarhum guru hendak bulik, guru bangil lau bocap. Lawan anak sidin, sikong nih, ambilakan tasnya. Bawa akan ke sini. Ambil si anak tadi lawan tas, ujar guru bangil, jai, hanyar ini aku nyuruh anakku. Padahal jaka anak tuh disuruh sidin masih bertahan. Cuma saking sidin indah maulah anak durhaka. Maka ya pacar mung kada dipadahi, belajaran kada ada madahi. Majelis jadi pang di rumah, pian-piannya jadi guru. Kumpulakan anak belajaran, itu sudah ilmu. Lajari mengaji, lajari sifat 20, lajari fikih, lajari tauhid. Masukkan ilmu di dalam situ. Jadi kita nih membacakan lawan anak itu ilmu. Kita kada harus diasi, nang diasi itu Allah. Nang diasi itu Rasulullah. Ujar kita lawan anak. Artinya apa? Ini pedoman orang tua hendak menyelamatkan anaknya. Bahwa bila anak maasi, orang tua himong diisi anak maasi lawan Allah dan Rasul. Orang tua enggak sombong, orang tua enggak harus model baagak, nyemaasi lawan unda, nyetaat lawan unda. Bukan begitu orang tua yang alim. Orang tua yang alim, dia lajari anaknya maasi sama Allah, sama Rasul, maasinya. Kalau kada maasi pang anak neh disuruh bab sembahyang, rukun sembahyang 13, takbiratul ihram beserta niat begini. Kayaknya kalau sembahyang anak kan ini. Diajari sudah neh, ada sembahyang juga. Apa? Kuwitan nang datang lawan Allah dan Rasul. Berharap dan berdoa kepada Allah, ya Allah, ampuni anak ulun ini nah. Ulun ridha lawan inya dunia akhirat, ampuni ridhai inya. Katanya Allah, aku memandang kamu. Kalau kamu ridha kepada anakmu, ridhaku ada pada ridha. Ridha Allah fi ridhan walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Nah, mun berdaan nang hadirin nah, kayak itu bisi perhatian non anak-anak ben surga aja berdaan. Tahalang kata bujur kayaknya surga aja. Nang sakit tuh isi perhatian. Pertama anak harus maasi seorang. Imbah itu inya kada maasi sangkal disumpahi. Ikam mati jadi hantu 7 turunan. Mun kabul nang bedulu didapatinya siapa? Yang berdulu didapatinya. Buka kitab Nasaihud Diniyah karangan Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Qutubul Irsyad wal Bilad wa Ghawthul Ibad wal Bilad. Derajat Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad seperti Syekh Abdul Qadir Jailani pada zamannya.
Beliau bilang, kalau anak melakukan dosa, orang tuanya ridha dan memintakan ampun dan ridha kepada Allah buat anaknya, Allah meridai itu anak. Dasar umat Nabi Muhammad disayang oleh Allah. Allah enggak memandang lagi siapa-siapa, Allah memandang kekasihnya. Kalau kekasihnya ridha sama umat, dimanapun tahalang kebujurnya umat, ujar Allah, aku ridha karena kekasihku ridha. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nah, jadi ini nang kuitan-kuitan nang hadir, nah bisi anak ada 5, ada 10, ada 12 anak betuyuk, betimbe selawar mintu hamil bini. Nih nang dijaga. Jangan sampai kata-kata pian menyumpahi lawan anak. Itu aja amalan. Menggaduhi sudah kada. Berdosa sudah. Salah seorang juga. Kenapa kada dilajari agama? Jadi pengennya melawan lawan seorang. Jadi pengennya kada maasi lawan seorang. Nah, seorangnya aja lagi ridha apa kada? Kayak apa caranya guru? Pertama, jangan dianggap inya itu harus maasi seorang. Harus inya disuruh maasi Allah dan Rasul. Oleh karena itu, ad-da'i ilallah, ad-da'wah ilallah. Ya kan? Lihat ulama-ulama itu bergelar ad-da'i ilallah. Beliau itu adalah ulama, wali, Habib misalnya, da'i ilallah, membawai orang maasi Allah. Nah, disuruh sembahyang naklah subuh, kasih sayangnya. Amun inya dilajari agama, capek aja bangun. Insyaallah, ada yang bahaya ulun tak sembahyang pengen jadi imam. Entak kenanang ya Allah, seorang jua. Kebaraong anak karena disuruh napakah kada maasi, jangan sangkal. Kawalah jangan sangkal. Kawa asal kita memandang inya harus maasi lawan Allah. Kawa ada sangkal. Amun kita memandang inya harus maasi lawan kita, inya harus menurut lawan kita, lalu sangkal lai karena kada menurut. Amun inya harus maasi Allah, inya harus tunduk lawan Allah, lalu inya kada mau tunduk, kada sangkal. Kenapa? Ada jalan kedua yang harus kita selamatkan anak kita. Belum lagi gagal. Inya kada sembahyang, inya kada beribadat. Zaman sekarang, teler, camoh, pokoknya mau. Jalan pertama udah kada kawa ditempuh. Jalan kedua lagi ada apa? Datangi Allah Ta'ala. Tengah malam kapian bangun, bayang tahajud, bayang hajat. Ya Allah, ampuni anak ulun ya Allah. Tu anak ulun, darah daging ulun. Ulun ridha lawan inya dunia akhirat. Kata Allah, ridha Allah fi ridha walidain. Allahu Akbar. Oleh karena itu orang tua wali di muka bumi. Seperti wali di muka bumi. Nah, tinggal kalau tuan wali marah sama bawahannya, udah ketulahan alam semesta. Mun sudah kuitan, kada bisi perhatian sabar, kasihan anak bilang ketulahan aja sealaman. 12 ketulahan. Ia nang lalu begawi kada mau berhasil, begawi kada mau berberkat. Kenapa? Ya itu tadi pang karena kawin bahari kada cukup modal. Ilmu kada dah. Tahu kikir aja. Nah, ulun memohon dan berusaha tiap malam Kamis, tiap malam Jumat, tiap malam Sabtu, tiap malam Minggu menyampaikan kebenaran. Maasi kada maasi bagi ulun kada masalah. Yang penting pian ulun harap maasi sama Allah. Soal pian maasi, pian lawan Allah. Bila pian kada maasi, ulunlah yang berusaha memintakan kepada Allah. Ya Allah, ulun kada sangkal, ulun kada sakit hati, ulun ridha, ulun senang, dan ulun memintakan lawan orang-orang itu keampunan nang yang disuruh seseman. Allahumma ufir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham
ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma sykur ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma sykur ummat Sayyidina. 4 kali dibaca habis salat subuh. Maka orang yang mengamalkan seperti itu digolongkan orang itu punya akhlak wali Allah. Nah kuitan pang juga kayak itu wali dah kuitan tuh. Makanya bener kan bisa kuitan kayak itu. Tahalang kata bujur ke ikam kuitan tuh mendatangi Allah. Ya Allah anak ulun ampuni, ulun ridha lawan inya dunia akhirat. Selamat ikan. Bejaknya kawa pilih guru lah. Kuitan ni nah. Kuitan ulun tuh guru ya Allah. Menyumpahi ulun mudahan ulun mati jadi hantu, mati jadi kucing. Nah ini. Ikamnya enang berjuang pulang membisai kuitan. Hah? Bakti lawan kuitan itu ikam nang berjuang. Padahal nang disuruh pertama hadis jelas ridha Allah fi ridhal walidain. Ridha Allah ada pada ridha kedua orang tua. Orang tua dulu yang harus ridha kepada anaknya. Jangan anaknya yang disuruh bakti sama orang tuanya. Udahan. Hati ini nalah hendak benar bertani masuk surga kada bisa. Hati nih cuma Tuhan jualah segalanya. Berharap benar lawan Allah. Iya kan? Aku doa sama Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kalau ada orang gara-gara ulun orang masuk neraka, tolong jangan ada masuk neraka gara-gara ulun. Karena ulun, karena salah ulun, jangan cabut mereka dari neraka. Ulun berucap ridha dan memaafkan. Kenapa? Ulun pun mengharap selamat. Mun ulun mau masukkan orang ke neraka, ulunnya nak selamatkan ngarannya ego. Seorang anak selamat kurang kadalah. Nah ini berharap pejenah mudahan kuitan-kuitan. Ulun tahu kepala pian sakit. Ulun tahu kepala pian teneng. Bintang di kepala pian itu lebih banyak dari bintang di langit. Tahu ulun. Datang ke rumah ulun kada tahu aja insyaallah. Anak nang belima, anak nang beenam. Maka jalan pertama didik ini. Begamatan. Kada kau apa? Anak belima itu kada sama utak dan kemampuannya. Kada nang kau apa? Jangankan utak lawan kemampuan, baju aja belain. Ya Allah, ada nalamak mungkal. Berapa ukurannya? XXXL. Ada yang kurus, karing, L separuh. Ada nang S, ada nang M, dan lain kada kau apa utak pulangnya. Nah, neng ini ya Allah ya Rabbi ya Rahman, nah, disuruh sembahyang tuh bilang juhur pada asar beres. Kuncinya di mana? Bila inya masih melanggar, jangan dimamai. Apa? Baik mamayan kita tuh kita ganti dengan doa lawan Tuhan. Sia-sia memamai anak. Tadyi'uz zaman. Membuang-buang waktu, apalagi menyumpahi bongol kamu kurang aja baksa hantu pembunau kada berutak macam-macam. Harapan ulun kada jomak sapian cuma jalan selamat tu dua. Pertama pian didik tu anak pian kada berhasil juga doakan ridhoi inya dunia akhirat. Walaupun inya tahalang kebujur, matinya misalnya banyak dosa, Allah ridha, semua selesai. Buktinya apa? Ridha Allah fi ridhal. Jangan takutan yang banyak anak. Tuh aja terus begini tuh. Jangan takutan. 10 anak, 12 anak. Orang bahari udah punya ilmu, nggak ada yang anaknya nggak selamat. Kenapa? Karena orang tua udah menulis di dadanya ridha dan memaafkan kesalahan anaknya. Jadi jadi orang bahari itu, abah mamanya jual pisang, anaknya jadi orang suci. Kenapa? Ridha orang tua ada pada si anak. Nah, sekarang zaman orang tuanya nggak punya ilmu agama, anaknya nggak punya ilmu agama, ketemu dua orang yang nggak punya ilmu agama, akhirnya anak ketulahan sama orang tua. Iya nambah apa aja kada pernah berhasil. Ini yang pertama. Yang kedua harapan ulun, bini-bini pian selamatkan inya dari neraka. Pertama bimbinginya, suruh belajar agama. Kada maasi juga.
mun pian masih tahan ridhoi inya dunia akhirat. Selamat saja karena istri tergantung suami. Bilanya suaminya ridha, surga nang 8 itu terserahnya mau masuk jalan mana. Handim apa lagi? Mudahan bertahan selamatan. Mudahan bertahan selamatan. Jadi kada boleh lagi bersesambatan, kada boleh lagi berhina-hinaan, kada boleh lagi beuyak-uyaan aib dan kesalahan. Semua udah tutupi dengan apa? Kalau lakinya ridha surga. Kalau orang tuanya ridha surga, cuma iblis enggak akan ridha dia kecuali orang tua dimaukakan oleh iblis supaya orang tua ini kada ridha lawan anaknya, supaya laki kada ridha lawan bininya. Akhirnya bini masuk neraka, anak masuk neraka. Qu anfusakum wa ahlikum. Nah, dahan bertaan nih nah, nambisi bini nih, nambisi anak nih. Pian-pian dia mengadu pian ribaik nina tadi nak mon pian bamame ikam ni umanya bungo tambuk kurang aja bangsat lalu tapi pintar masak nasi hangit kayak inilah jadi bini tempiling sakune siang mama mai malam menutui bah dahan bertahan dahan bini pian anak pian masing-masing selamat masya Allah selamat wajar begitu kalau orang meninggal lalu si imam bilang saksikan mayat ini min ahlil khair surga orang ini lalu nang bertahan menjawab khair jangan di hujung cair jadinya bukannya amplop banyak dana cair ini menjawab. Nah, ini yang dimaksud tadi man somata naja. Kalau mau selamat, jangan ngomong yang enggak. Jangan ngomong yang menyumpah-nyumpah. Belum tahu aja, pian begawi uyuh lapah, bini dahanu lambat membukai. Jaga. Jaga jangan sampai kadari. Anak macam-macam. Bulik sekolah sembahyang disuruh lambat banget. Mau lu nawar lagi main uyuna lagi nambahnya makan balon lagi makan dulu malah. Yo jangan makan. Makan dulu. Sembahyang bilang mau makan kan alun main sembahyang aja. Tuntung makan koler letipi pulang. Sembahyang nak enggak di jam 1:30 sudah. Anu kemos lagi rame main. Naruto. Ini anak disuruh bakti, apa kita yang meridai? Jawaban yang tepat kita yang harus meridai. Kalau dia disuruh bakti, dia anak kecil nggak ngerti tentang bakti. Allahu Akbar. Ini ilmu berguna buat pian. Mudahan bini pian, anak pian semua selamat. Nah mudahan bertahan hadir malam ini tabah bertahan. Kalau sudah tabahan itu harap. Pupuyu tabahan harap. Allahu Akbar. Bini itu biar istilahnya apa ngarannya soleh solehah itu ya kedusah nang ini solehah tadi Pak solehah itu solehah tadi Pak ada juga pian yang tukang atur mau selamat apa enggak bini pian ini ya Allah bini keaiban bini kuya ke sana kuya ke sini ya Allah jar nyata kalau bungpan bini nanti pusat saja babujal ya ini itu dikasihkan ke orang udah berapa kali kesalahan insaf hujan aib ke depan dua itu dikasihkan ke orang ya Allah itu ngarannya di atas bore itu apa ya bore di atas bore itu apa apa tuh deh apa kalian dah ngerak lah bujur tuh
Borek mai. Kira nang bini boku ya pulang. Desa laki nih, ya Allah. Kaki benda tengok, kebujal. Ada yang mendaranginya, nah itu kada berguna. Aib kata itu. Ya Allah, apalagi nang hal-hal kan, apalagi menguyak, doakan aja muntahan. Oleh karena itu hai para pemuda, nyawa nang bujang-bujang atau nang belum kawin, mun nyawa kada berisi tabah hati peraya kawin. Kertahan gue, bawa mocok. Nyawa mau menyimungi Rasulullah apa enggak? Kalau nyawa mau masukkan orang ke neraka, Rasulullah sedih. Kalau nyawa ingin menyimungi Rasulullah, masukkan orang ke dalam surga. Anak nyawa, bini nyawa, kalau nyawa masukkan ke dalam surga, berarti sama dengan hatinya Rasulullah. Kalau sama-sama hati Rasulullah, Rasulullah himu. Mudahan kita bertahan. Mudahan kawa. Doakan ulun lah. Mudahan pian minta juga. Nah, adu boleh jauh binyulun guru kalau penyembahyang kayak peyo guru begamatan aja dilajari tukarakan mau kena dulu nang hanyar jadinya imong nang hanyar lah guru nang hanyar jadinya sembahyang tuh rasa mesra mana ini kuliah ikam mau kena 15 tahun ini itu aja gua berapa kalinya siuk udah mau kena nang itu lawan pulang waktu sekalinya bahabar lawan aku ini suka ke masjid sampai ke masjid bayar duduk mbak azan isa abutnya mencari tangannya mau kena sekalinya tuh bawa kalambu asa iya pak mau kena lawan kalambu warnanya sudah juot buat dalam sajadah kumpal lah mencari naja mananya tangannya ada sama buruknya lawan kalambu bawa mukena ke masjid atau bawa kalambu ke masjid tukarakan hanya mbak tukarakan mau ini nyaman sembahyang ya Allah duitnya ada ini ya Allah duit ada kalau mukena karung gelabung anak ikam kayak anak berjilbab pun ikam sendiri kada pernah nukarakan jilbab maulainya berjilbab cuma untuk karakan jilbab maulainya berjilbab iming-imingi pulang bungas ikam nakai apa gin ketujuh jadinya bungas apa bungas biar berdusta artinya apa maulainya ini kada suah disukar tukarkan jilbab umpama anak pian kada mau jua balong berjilbab datangi Allah ya Allah ampuni anak ulun ridainya dunia akhirat ulun ridha sama ini Allah memandang kita benar Allah berucap, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Rasulullah lahir sujud ummati, selamatkan umat ulun ya Allah. Ketika meninggal pun beliau pulang dengan ucapan ummati. Oleh karena itu Allah ketika Isra Mi'raj bilang sama kekasihnya Nabi Muhammad ketika berduaan Allah bilang ummatuka ummatun marhumah laisa lahum azab fil akhirah. Hai kekasihku Muhammad, ini antara kita berdua, semua umatmu adalah surga. Semua umatmu semua dapat kasih sayang. Kenapa ya Allah? Karena engkau mencintai mereka. Orang yang kau cintai, aku juga mencintai. Nah oleh karena itu dijaga hati Rasul jangan muar sama kita. Kalau hati Rasul muar sama kita, Allah muar juga. Dahan. Ini anum-anuman yang anak kawin ini. Tuh itu japian ikam-ikam nebujuran tuh. Ini kada mencari beginian tuh nabungas itu dulu. Mang ini mbah nyawanya dulu bersiap kada juga. Nah, jadi bebinian selamatan bertas. Bebinian ini sudah tulang pengkor. Inya nafsu 9 macam-macam nang dihadapinya. Ikam mun kada bisi senjata sabar dan syukur neraka bini ikam. Kesiannya pang maka berjanji model waktu berpacaran cintaku sehidup semati. Oh jangan. Hanyar mati bini kawin pulang. Bunyinya sehidup semati.
dahan selamatan bertahan. Nah itu Rasulullah bilang wala man somata naja. Rasulullah diberi Tuhan kata-kata pendek tapi rahasianya dalam itu. Wala ya'rifu ma tahta ahad kalimatin min biharil ma'ani ila khawassul ulama. Dan tidak akan mengenal akan apa yang di dalam makna kalimat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada lautan-lautan makna kecuali yang bisa mengenal adalah orang dekat dengan Rasulullah, yaitu ulama-ulama khusus wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak akan bisa memaham man somata naja kecuali orang itu pernah ketemu sama Rasul, bertanya sama Rasul, lalu Rasul menjawab. Apa jawaban Rasul? Seitu dia dapat hikmah. Di antaranya Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Dan mudah-mudahan sudah kawal lagi ulun lepandar sudah. Apa? Kada salah juga lah khatib ulama bertaan. Jangan ada nang minum-minuman keras, tapi yang terjadi. Jangan ada nang dong-dongan, yang terjadi. Jangan ini, jangan itu, yang terjadi apa? Kalau udah kuitan meridhai anaknya, suami meridhai istrinya, guru meridhai muridnya, selamat maksudnya. Dan semua harus kayak itu karena ngikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habib Umar Muhdar, ya kan? Beliau berwasiat ketika beliau mau sakit, mau meninggal, aku nanti bila mati patak aku di tempat kuburan semua pelacur. Pelacur-pelacur mati berpatak di situ, patak aku di situ. Kenapa patak aku di situ? Dipatak. Akhirnya pelacur semua itu diangkat azab oleh Allah, disiksa lepas semua. Karena apa? Hadirnya Habib Umar Muhdar di sana. Yang karamahnya Umar Muhdar. Ada kegampangan. Ini nabubuhan penuntut ilmu nih. Lihat rahmatnya Allah kepada orang yang mati. Lewat ikam di kuburan kena. Orang ikam nih lewat di kuburan kena. Ya Allah, di kuburan lewat ikam nang menuntut kena. 40 hari kada disiksa yang di dalam kubur itu. Lihat kasih sayang Allah kepada umat Nabi Muhammad. Kan? Jadi mun dilihatlah Banjarmasin ini nalar orang menuntut ilmu ada kuburan bilang kada dalam disiksanya. Luasnya rahmat Allah coba lihat. Mun rasanya bubuhan nang mengaji di pondok ini nalah mulai kelayan, mulai mana-mana lagi. Pokoknya bertahan lah. Ada data lewat kuburan. Lewat tuh maksud lewat kuburan tuh maksudnya lewat kadang nang menjejak kuburan tuh bang lewat maksudnya tuh di kuburan lewat di aspalnya tuh nah. Kayak ini almarhum Tuan Guru Sabran kelewatan orang bertahan ini menuntut ilmu. Nah, 40 hari kada diajak ikam datang tiap minggu babila sini diajak jadinya. Selamat. Kenapa? Rahmatnya Allah. Lihat Allah punya kasih dan sayang. Aku menangis sedih ketika guru bacakan kitab. Allah selalu mahadana. Allah selalu menunggu ujar guru nih baca kitab. Allah selalu mahadana. Allah selalu menunggu. Allah kada pernah berjauh dari kita. Kita nang bisa berjauh dari Allah. Bujur juga. Iya bujur benar. Sembahyang aja kita lah Allahu Akbar. Tuhan ada kita harus. Nambah ampih itu siapa? Seorang nambah ampih. Mudah-mudahan doakan ulun doakan pian. Nah bebinian tujuan mendapat laki ridho sudah lawan pian to. Ya sudah to. Ini kan mau laki laki dibungul nih. Menyambat laki itu jangan ngaran pintarai. Ngaran laki Usman. Usman sini Usman mah. Ada pelon laki itu nah makanya apa yo sayang kah bagus jualnya itu bukan siapa ya sini ya bagus ini kada Usman sini bungol
Tapi mun lakinya ikam hatinya sabar dan tabah ingin menyelamatkan bininya, kawat tabah tuh orang walinya Allah. Mun orang menyambat dia bungolnya lelaki itu jangan menggaduh nang si hantu ini. Inya aja menyambati lawan lakinya dengan nama Usman bungol, tapi ujar lakinya apa aja. Anda serbuntung misi laki kayak itu. Amun ada laki yang kayak itu nabi binian naik untung benernya mau binian naik. Ini kada disambati dihina. Di dalam Ihya ini juga orang nih laki-laki menggaduh binian, raja tadi panakalnya. Kenapa jadi menggaduh tetap ujar sidin ini seperti tikus, biniku ini seperti tikus kan kada bagus selalu kalau sudah. Kalau tikus niku jauhkan, kasihan orang lain. Baik aku nama menggaduhnya, ini orang tahan. Mun makayatian. Jangan jadi pang lagi anum nih belajar lo ilmu tahan, tabah, sabar. Mudahan bertahan lah supaya umat Nabi Muhammad selamat dunia dan akhirat. Selamat dunia dan akhirat. Mudahan bertahan selamat dunia dan akhirat. Allah, mudahan ini anak muda juga dapat kuitan selalu ridha dan ikam sering-sering cium tangan kuitan bah ridhai ulun mak ridhai mama abahnya pulang aku ridha makai iya sudah aja biar ridha itu ikam sugih kada bapak juga. Wa fi ma sanadkuruhu min al-afat wa asr al-i'tiraz anha ma yu'arrifuka hakad insyaallah taala nikah situkinlah wa fi ma sanadkuruhu wallahu a'lam bissawab. Tampun wa minta ridha dunia akhirat. Mudahan bertahan selamat dunia dan akhirat. Mudahan bertahan selamat dunia dan akhirat. Mudahan bertahan selamat dunia dan akhirat. Ala tilkan ya al-Fatihah. Wallahualam. Afdalul dzikri wa 'ala man la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah.